Ami internaut, bonzour, mersi ou finn rezwenn nou pou set emision de Global Rainbow Foundation, la dernier pou set ane 2022, avan ki nou antam lane 2023, d'où le thème de cette émission, notamment fer enn round-up sur cette année 2022, ki finn ena, ki finn aboutir, ki bann progre ki finn ena. Nou finn boukou milit ces dernières semaines, ces derniers mois plutôt, lor laspe du Disability Bill, enn lalwa bien inportan pou vinn an ed a bann dimoun ki an sitiasion d'andikap. Bann lotorite finn anonse le jour même de la journée internationale ki malerezman sa lalwa la pa pou daktialite de sito, vedir ena pa mal de soz avan inplemante. Donk nou pou esey revinn sur ce point-là avec les deux invités sur le plateau avec nous. Ridwan Dilmahomed, bonjour. Bonjour, Richard. Et mo ena également avec moi sur le plateau Mohamed Yassine Edou, bonjour. Bonjour, Richard, et bonjour, Ridwan, et tou bann internaut ki pe gete. Alor, mesie, nou vinn rapidman petet lor sa Disability Bill ki nou finn pa mal koze, pa mal milite depi pa mal de mwa pou trouv enn lizour, kouma nou dir, pa finn ena nanye, me lotorite finn donn zot explikasion, zot dir li tre konplike pou inplemante, li pa pou daktialite de sito. Petet enn premie reaksion lor la, Ridwan? Wi, bon, reaksion de bann personn an sitiasion andikap ki mo'nn gagn lokazion koz avek zot, se enn reaksion de desepsion. Boukou finn desi par rapor a sa ki finn dir pandan Zourne Internasional de Personn an Sitiasion Andikap. Parski li avoy enn mesaz koumsi bill la li konplike, bill la li pa pou vinn de sito, alor ki pe atann dezane pou le bill vini. E li pa tro ankourazan, dapre sa ki mo'nn konpran. Me mintnan, nou pa kone ki pou vini apre, kouma sa bill la pou vini, dan ki form li pou vini, parski nou kone ki ena bann konsiltasion ki pe pase, kouma zot inn dir, e kouma sa pe pase, nou pa kone. Yassine, petet enn reaksion desi? Wi, ofet, mwa osi, mo finn sirpri kan mo finn aprann ki le bill li pa pou de sito, e parski se enn bill ki nou pe atann depi dezane e dezane, pratikman, mo krwar plis ki enn deseni, si mo pa fer erer, nou pe atann sa bill la, me malerezman, li pe pran tou letan, e seki ase sirprenan ladan, seki nou trouve bann lezot bill, li pas vit vit. Li pa pran osi boukou de tan kom nou finn ena, par exanp, le Children's Bill. Me malerezman, se ki sazi le Disability Bill, ki nou finn tann li le 3 desam, ki bill la, li pou apel Protection and Welfare of Persons with Disabilities Bill, enn zafer koumsa. Donk, li pe pran boukou letan pou vini. E pe met bann laksan ki, vwala, pe koz enn tipe plis le kote aksesibilite. Mo pa kone si laksesibilite ki pe kre le problem. Me mwa, seki mo konpran, se ki la, paret ki lavolonte di Minister de la Sekirite Sosial, li la, me paret ki koumsi se le problem pe vinn avek bann lezot minister. Parski kan mo'nn ekout lareaksion di minis Fazila Jeewa-Daureeawoo, li finn dir ki, vwala, li la, me koumsi pou koumsi fer enn kanpagn de sansibilizasion, fode ki tou bann lezot minister osi, bann la osi kolabore ansam. Me mo panse se sa, ofet, ki enpe pli gro sousi. E mo mem, antan ki enn personn, kouma dir, enn aktivis, e mo finn gagn lokazion dan lepase fer bann internship o minister e tou, me mo finn remark enn zafer ki tre sagrinan, ki parfwa, nou ena bann, pe inport ki gouvernman an plas, ki pe inport ki politisien ki an plas, dan enn minister de la Sekirite Sosial ou bann lezot. Me tre, tre souvan, seki nou remarke, se sa bann o kad di minister, par exanp, o nivo de disability e lot, bann PS e bann zafer koumsa. Kan ena bann proze ki amenn de lavan pou amelior kondision e lavi de bann personn an sitiasion de andikap, tre souvan, mo ena linpresion ki sa bann la ki koumsi, vwala, pou al dekouraz, pou dir non, be sa proze la pa kapav fer, li difisil, li par isi, li par laba. Mo ena linpresion ki zot panse si amenn enn proze, me pe inport ki proze pou amelior kondision de bann personn an sitiasion de andikap, li ve dir boukou de travay, e boukou de travay, li pou repoz lor sa bann o kad la. Donk, mwa, mo panse ki ena boukou bann zafer ki ti kapav fer depi bien lontan, mem avek lansien Head of Disability Unit e bann lezot ankor, me selman, mo ena linpresion ki zot esey koumsi fer sa dekouraz sa bann proze la, afin ki de zot kote, zot pa gagn boukou de travay a fer. Edouane, petet rezwenn sa pwin ki Yassine evoke lor bann minister pa pe kolabore ansam? Se vre ki kan enn bill, kan nou pas li atraver diferan minister, bon, pou ena bann, met inpe baton dan larou, kouma nou dir, parski, kouma Yassine inn dir, lavolonte du minister de la Sekirite Sosial, li la, zot pe travay lor la, zot inn fer zot par di travay, me mintnan se bann lezot pou aport zot kontribision pou gete kouma pou kapav pas sa bill la. Me nou pe trouve ki bann rezon avanse, se ki pena bann kou, bann kou asosie a sa bill la, e li pa forseman enn proze ki pou, sa ki, si mo al dapre enn sertenn lozik, ki pa pou ena enn sertenn reveni ki pe vini avek sa. Me, o ka kontrer, si nou sansibiliz li dan enn fason konkre, nou kapav dir ki non, si nou pe empower bann personn an sitiasion andikap, nou pe donn zot tou sa sipor ki bizin, zot osi zot kapav kontribie a lekonomi di pei. Donk, e laksesibilite, li pou benefisie tou lemonn, anfet. Donk, si nou prezant li dan enn fason montre so bann lavantaz, lerla petet bann dimoun kapav konpran so linportans. E mo ti pe osi panse ki bill la, petet, enn kestion ki mo kapav, si to permet mwa, Richard, poze. Le bill an limem, eski nou kapav met enn act, enn disability bill, ki reprezant plizier lalwa dan enn sel act? Oubien si nou pa ti kapav kas li, fer li tibout, tibout, e petet li ti pou pas inpe pli fasil. Donk sa, se enn kestion ki mo panse. Enn ti amannman au fur et à mesure, ouais. Enn ti amannman au fur et à mesure. Donk, eski enn single act ki regroup tou sa bann lalwa la ki konsern lanplwa, lasante, travay, tou, ledikasion e tou, oubien nou kas li an tibout, tibout? Donk, li kapav ena so bon kote, so move kote, me si li tro difisil pou inplimant enn single act ki ena tou sa laspe la ladan, kifer nou pa inplimant bann kiksoz ki kapav fer dan limedia? Petet enn komanter desi? Wi, me li interesan seki Ridwan finn propoze, me mo panse ki petet ki zot pe pans pran li dan enn fason ki nou gagn enn single act, afin ki kan nou pou, sa pou enn tipe pli fasil dan lesans pou esey gete ki, vwala, ninport ki issue ki nou ena, nou nek trap enn, ouver le disability, nou ouver li, nou gete, vwala, nou rod de seksion ki pe koz pa lor ledikasion, lor laksesibilite ou lor kote bann lanplwa e tou. Par kont, si nou ti pou ena li enn diferan bill, enn diferan, kouma dir, bill de tibout par tibout, lerla nou kas li, nou fer li koumsi enn lor kote ledikasion, enn lor kote aksesibilite, enn lor kote, lerla, kan pou ena bann sa la, nou pou bizin pran sa bann diferan lalwa ki nou ena la. Dayer, ofet, aktielman, li koumsa, nou ena enn Training and Employment of Disabled Persons Board Act, seki koz lor kote travay ek bann training pou bann personn an sitiasion de andikap. Nou ena pou kote bann blind, nou ena kote bann lezot ankor, bann lezot lalwa. Me seki zot, mo panse le bi seki pou rasanble tou ansam, me kouma Ridwan finn dir li, zot pe dir kote bann kou, e se sa ki nou trouv enn tipe, kouma dir, enn tipe drol de, eski bann lezot lalwa la pa finn ena kou zot kan finn sort sa, ouswa zis le disability bill ki koumsi pe dir pou ena enn kou, me mo, fransman, mo pa trouv enn bann rezon koumsi valab pou dir ki nou kapav koumsi retarde avek lalwa la. Sof enn rezon ki mo trouve koumsi valab, se ki bann lezot minister ki pa pe kolabore. Sa mo kone, wi, sa vremem li enn gro problem. Parski si nou pa kapav, si nou amenn enn lalwa, donk, mo dir, nou ena enn volonte, nou, me le minister de linfrastriktir pe fer pe difisil, par exanp, li dir non, be par isi, par laba. Aster, si nou get le kote lanplwa e bann diferan lezot minister ankor ki pran enn rol tre inportan asosie avek sa disability bill la. Me si sakenn de so kote, be lerla, vreman, latas li vinn konplike. Si pena enn kolaborasion, si pena enn volonte de tout un chacun. Me mwa, personelman, mo panse, sa lalwa la, sa disability bill la, pou li gagn enn avanse enpe pli rapid, pou, kouma dir, pou fer de sort ki tou bann minister travay ladan, ki personn kouma pa res, sakenn pa res so, dizon, de zot kote, pa tir zot bann, pa montre koumsi zot pa, zot volonte a 100%. Mo panse seki res a fer mintnan pou lalwa la gagn enn fast track, se ki le Premie Minis limem, li bizin pran sa kom enn, kouma dir, kom enn responsabilite. Mo pa kone si pa li fer enn komite, kot li al sieze, li ena di parey kouma li abitie fer bann diferan komite. Mwa, mo ti pou panse li meyer si le Premie Minis mem ki set up enn komite e met tou bann, met le minister de la Sekirite Sosial e tou bann minister konserne ladan e travay, e koumsa, lerla li pou ena plis enn swivi, mo pa kone, sak enn mwa, sak 2 ou 2 semenn, 3 semenn, zot asize, zot revwar, be vwala, get enn tipe kot travay la inn avanse, kot tou. Me aparaman, le Premie Minis, li kone ki sa lalwa la, li okouran, me mo pa kone si ena enn komite ki sieze, ki pe koz lor lalwa la, me mwa, mo panse sa ti pou enn meyer de soz, si an ka pena li. Si ena li, me mo pa kone lerla, se moman kot le problem pe vini pou retarde, me si an ka pena li, sa li ti pou enn solision kot ti kapav amenn enn rapidite pou travay lor lalwa la. Inn koz boukou, Ridwan, dan lepase, labsans de kominikasion. Nou finn atann lazourne internasional, zisteman, de personn an sitiasion de andikap pou koz lor sa lalwa la. Eski dan Moris, nou ena koumsi enn problem, fode ena enn zourne internasional pou nou vinn lor enn zourne, epi nou redonn randevou an 2023, petet pou la prosenn zourne internasional, kot nou donn le update kot inn arive? Eski sa, se enn mantalite, enn problem ki nou ena azordi dan nou sosiete morisienn? Exakteman, se sa mem ki pe arive, ofet, tou le lane, oubien fode ena enn kiksoz, enn problem ki relie avek landikap, lerla ki dimoun realize pou, ena bann dimoun an sitiasion andikap ki viv a Moris, lerla nou pou koz lor landikap. Me non, nou bizin ena bann sansibilizasion ki fer a plizier nivo. E sa kou, mo dir ki bizin koumans depi dan lekol mem, depi dan primer mem, koumanse koz lor landikap, pou ki dimoun realize, dimoun kone. Ke sa bann zenn la pou grandi, pou vinn bann adilt de demin, zot kone se kwa landikap, zot konn sa konsep la, li pa enn kiksoz ki vinn nouvo pou zot. E parski sinon, tou le lane, pou atann zourne internasional, lerla ki nou pou koz drwa de personn an sitiasion andikap. Or, se enn kiksoz ki bizin koze toutlong lane. E osi, kiksoz a presize, se ki si bann otorite mem pa konpran landikap, pa konpran se kwa, kifer bizin ena bann lalwa, kifer bizin ena bann sipor ki bizin, me lerla ou pa pou trouv bann aksion pou fer. Donk, kouma Yacine inn dir, poukwa pa ena sa komite la, bann komite ki bizin ena bann dimoun ki kone, pa bann dimoun ki, kouma dir, pa tro sir se kwa landikap ki pou vinn diskit lor landikap. Non, fode bann dimoun ki travay dan sa domenn la. Fode bann reprezantasion, bann dimoun ki ena bann andikap mem, ki lor sa board la, ki lor sa komite la, pou kapav diskite, pou kapav elabore lor ki bann problem ena, ki bann solision, kouma kapav al de lavan. Me poukwa pa osi, si Moris nou pena enn expertiz as such, nou kapav get led a linternasional osi. Nou kapav get bann lezot pei ki'nn fer bann avanse, ki'nn fer bann proze de devlopman par rapor a landikap, pou vinn lor sa komite la pou aport zot expertiz. Bon, poukwa pa, si dan bann proze de devlopman, nou get bann expertiz de deor, kifer pou konsernan landikap, nou pa kapav get bann expertiz? Parski bann travay formidab ki fer par rapor a laformasion, par rapor a bann ekipman, bann teknolozi, et cetera, bann assistive device ki ena a lexteryer, ki nou kapav gagn sa bann expertiz la. E donk, mo redir, sansibilizasion, li tre inportan pou ki nou kapav konpran linportans ki ena bann lalwa, pou nou kapav koz sa topik la, ki fode pa li vinn enn tabou, fode pa li, ayo non, fode pa koz andikap, fode pa sesi, sela, non, fode li enn zafer ki nou kapav koz li openly. Par rapor a sa zourne internasional, par rapor a tou seki inn evoke par Ridwan? Wi, se vre. Bon, si mo ti, ofet, mo ti pe pans sa resaman la, parski a la televizion, mo'nn tann le minis, la minis de ledikasion ki pe anonse ki an 2023 pou ena bann nouvo size, e mem le minis di transpor finn dir pou ena enn size kont dan bann lekol, kot pou koz lor lasekirite routier. E kan mo'nn trouv sa, la mo dir, be, poukwa pa le kote disability? E ki, mo panse, li gran tan ki nou ena enn size a par antier lor le disability. Parski mo panse, mwa, aparaman, bann, anfin, bann informasion ki mo ena, mo kone ki ena mo pa kone si ena boukou, me mo kone ena sertin bann lecturer a Liniversite Moris, ki zot ena bann expertiz, zot konpran enn tipe lor disability, lor le size limem, parski mo kone enn personn ki linn fer enn letid lor kote zerontolozi, me ladan li ti ena enn modil de disability, kot ti ena enn lecturer, mo aprann ki ena enn lecturer ki ti dispans sa kour la lor kote disability avek zot. E mo panse li ti pou tre interesan ki de le debi mem, de le primer mem, pou ena enn size apar antier lor le disability. Li pa enn zafer koumsi konplike, parski o nivo primer, me koumsi pou montre kouma, nou koumans li plis avek bann profeser mem, koz avek bann zelev, dir zot, vwala, si zot ena enn kamarad ki li ena enn problem fizik, ouswa ki li ena enn problem viziel, zot bizin touzour la, zot bizin ed li, zot bizin, se enn kamarad li apar antier parey kouma zot, li ena mem drwa ki zot, si zot ena. Se bann ti pti diskision, bann ti dialog koumsa, mo panse ki pou ena enn tre gran avanse, e biensir, kan nou pou ariv o nivo segonder, kot la, otomatikman, nou pou bizin ena enn size apar antier limem, kot bann zelev pou ena loportinite pou aprann li. Bon, li kapav pa enn size, dizon, ki pou ena examinable, ki pou ena, dizon, ki pou bann zelev pou bizin pas par lexame, me omwin enn size, enn zanr koumsi, ki form parti enpe de bann extracurricular activities, e ki sa bann size la, ki ankouraz bann zelev fer li, ki si zot fer li, zot pou gagn, donn bann incentive, dizon, zot pou gagn sa, li pou vinn enn bon performans dan zot bann not, zot pou gagn bann pwin, bann bonis apar antier, enpe bann zafer koumsa, kot fer enpe plis de bann sansibilizasion, lerla ki mo panse ki pou ena enn vre sanzman dan la mantalite de bann fitir zenerasion, e kot nou pou konpran enpe plis le kote disability. Mo panse a Moris osi, nou ena enn gro problem o nivo de kanpagn de sansibilizasion pou le personn an sitiasion de andikap. Mo pran enn sinp exanp, le mo mem, personn an sitiasion de andikap e otreman kapab. Ziska ler nou trouv pe ankor servi le mo otreman kapab, alor ki de santenn e de milie de fwa ki nou finn dir nou pa servi, nou nepli servi le mo otreman kapab, parski se enn mo degradan, parski nou kapab kom tou lot personn. Dayer, mwa, yer mem mo pe panse, mo dir koumsa, si nou realiz bien, se pa nou ki andikape, se lanvironnman otour de nou, se bann trotwar ki andikape dan Moris, se pa nou ki sa. Si demin nou bann trotwar li vinn aksesib, be, pa pou ena okenn problem. Si demin tou nou bann lif ki ena, seki mo aprann bann nouvo lif, nou ena sa sound system la, me bann ansien, mo pe koz bann ansien, si tou nou bann ansien lif, si tou nou bann bis aktiel, nou ena enn sound system ki dir, vwala, kot ki destinasion nou arive, be, le problem de laksesibilite, de kominikasion, li pou nepli enn problem. Nou pou trouv bann sanzman ki pou vini. Be, mo panse, atraver enn lalwa mem ki nou kapav trouv inplemantasion de sa bann zafer la, e ki, zisteman, kouma Ridwan inn dir, nou ena enn koze ki dir, "Nothing about us without us." Nou pa kapav koz lor personn an sitiasion de andikap san ki nou pran bann personn an sitiasion de andikap mem on board pou diskit avek zot pou nou, parski se nou koumsi ki bann meyer advisor, se nou ki bann meyer konseye pou konsey le gouvernman, be vwala, mwa, mo enn exper le kote, mo tip de andikap, se le fizik, mo lor fotey roulan, mwa, mo kapav dir, vwala, ki bann problem, ki bann zafer bizin fer, si pa enn laranp, li bizin pa tro ot, li bizin enn serten nivo pou mo kapav gagn akse. Enn lot kamarad ki li ena enn problem de surdite, li kapav koz plis an term de, vwala, nou bizin ena bann sistem de lalang de sign, lalang de sign, li bizin enn zafer, kouma dir, enn norm dan lepei, kot tou bann personn bizin kapav kominike, sirtou bann servis dirzans, lapolis, bann kote sekter lasante, ponpie, tou bann sekter dirzans, e biensir, apre, lerla, li pou vinn lor kote bann profeser osi. E bon, enn lot kamarad, dizon, li enn personn ki, kouma dir, li malvwayan, li aveg, e li, li enn meyer exper, enn meyer konsey, li pou kapav dir, be vwala, nou bizin, linportans, li kapav koz de linportans ki nou ena boukou bann dokiman an bray. Kom par exanp, kan nou pe koz souvan, nou koz eleksion, bizin donn eleksion, lot, la nou pou koz eleksion minisipal ki pe vini biento. Be, eski sa bann, kot bann la al vote, Eski nou ena sa bann soz la an bray? Se sa lakestion ki nou poze, parski si nou kapav dir, zot kapav dir, le komiser, komision elektoral kapav dir non, be, nou donn lasans et akonpagne. Et akonpagne, wi, me eski nou ena lasertitid ki sa personn ki pe al vote la, nou dir li, be vwala, mo pe vot tel, tel kandida, met lakrwa tel plas. Eski nou ena sertitid ki li met le plas ki bizin mete, ouswa li met enn lot plas ki pa bizin mete? Se sa, se enn bann kestion ki res poze e ki sa bann problem la, sa bann diferan problem ki nou fer fas la, se selman atraver enn lalwa de Disability Bill ki nou kapav sinserman trouv bann sanzman. E finalman, kouma Ridwan finn dir, mo toutafe dakor avek li. Nou ena boukou bann lexpertiz. Mo pa krwar ki li enn problem pou Moris, le gouvernman, boukou dan lexpertiz, nou koz boukou de Lenn, lor diferan proze Metro Express e diferan ed ki Lenn donn nou. Be, nou bizin rapel osi ki Lenn, li ena so Rights of Persons with Disabilities Act. E depi ase lontan ki li ena so lalwa, e ki atraver sa lalwa la, finn ena boukou de sanzman. E nou ena enn bonn relasion osi avek la Grande-Bretagne, Langleter, ki nou ena enn gran, e nou kone, mwa, mo finn gagn lasans al an Angleter, mo kone laba kouma so bann aksesibilite, so bann trotwar magnifik. Be, se sa bann expertiz parey ki mo panse le gouvernman bizin sezi lokazion e pran de, mo pa pou dir lavantaz, me pran de servis e pran de bann expertiz, de bann personn, e biensir avek on board de bann reprezantan bann personn an sitiasion de andikap, bann aktivis e osi bann ONG ki pe travay dan le sekter, ki konpran le problem bien. Ridwan, nou'nn koz boukou lor set aspe, pran lopinion de so bann dimoun an sitiasion de andikap, demann zot, ki zot kone kel e larealite, donk mie pou elabor enn proze de lwa. Nou kone ena le fame draft de la Global Rainbow Foundation ki zame pa'nn gagn okenn akize de resepsion. Eski li touzour daktialite sa? Eski sa absans de kominikasion ant lezotorite, petet mem lasosiasion, touzour daktialite? Eski la Global Rainbow Foundation, a tit dexanp, la, lane 2022 inn termine, konbien fwa minister inn zwenn zot, konbien fwa minister inn koz ar zot, konbien fwa minister inn demann zot zot lopinion, petet zot avi? E mute. Ridwan? Wi. Wi. Wi, Richard, sorry, dernie bout la, linn mute la. Donk, ti pe demann twa, par rapor a zisteman seki nou finn koze, lavi de personn an sitiasion de andikap. La Global Rainbow Foundation, nou kone, finn propoz so led par rapor a enn draft. Pou lane 2022 an antie, eski finn ena enn kontak avek lezotorite? La, lane pe fini mem la, nou ariv preske lafin desam. Eski konbien fwa inn zwenn zot, konbien fwa inn koz ar zot, konbien fwa inn explik zot kot nou ete zordi? Non, malerezman, Richard, nou pa finn ena sa kolaborasion kouma nou ti pe expect la. Parski lide de fer sa draft bill la, se pa pou vinn dir ki, vwala, se GRF ki finn travay lor la, non. Se sinpleman enn etap pou ki pou permet a sa bill la pou pas pli vit. Ki, vwala, ena bann eleman dan sa draft la ki kapav servi, petet pa le draft bill an antie, me ena bann eleman ladan ki kapav tire pou fer le bill. Me malerezman, pa'nn finn ena kominikasion par rapor a eski konteni la bon, eski pou servi li ou kwa ki se swa, non. Me mo panse, kouma mo ti deza dir avan, ki bill la, li se enn bill ki evolitif, ki ena boukou bann nouvo eleman ki bizin aporte. Me kanmem, labaz, draft bill ki nou'nn travay lor la, li ase konple, ena boukou kiksoz ladan. Li enn bill ki an limem ti kapav pas li, apre azout bann amannman apre. Me larealite, li diferan a Moris. Larealite, se ki bizin atann bann approval a plizier nivo, ki li pe tarde pou plizier rezon. Donk, mem si ou'nn prezant enn lalwa ki finn fini ready, la osi, li pa sifizan. E malerezman, bon, nou'nn fer nou par de travay. Mintnan, se bann lotorite ki pran zot responsabilite pou amenn sa de lavan. E donk, vwala. Si se enn problem dego, sa, finalman? Anfin, fale dir mwa ki fer sa, pa li ki fer sa. Mo pa kav dir exakteman si se enn problem d'ego ou se enn problem ki pena lavolonte pou amenn enn bill ki, ofet, pou aport enn vre sanzman pou lakominote de personn an sitiasion de andikap. Parski mo redir, si nou pa trouv linportans de aport enn bill, de kifer bizin ena bann lalwa kad, be zame nou pou kone kifer bizin amenn sa bill la. Parski si nou touzour pans lor le charitable model, ki nou pe ogmant lapansion, ki enn kote, wi, li bon, me lot kote, nou pe touzour favoriz sa kote charitab la, koumsi dire, vwala, mo donn twa enn tigit plis kas, korek, to kapav debrouye. Me non, se pa sa. Se nou bizin get sa kote imin la. Si nou ankadre enn dimoun ki ena andikap, nou donn li tou le sipor ki li bizin pou li kapav travay, mo panse ena plis valer ladan ki donn enn pansion. Si nou pe pran lexanp Lenn, par exanp, Lenn, so pansion dandikap, li extrememan ba konpare ar Moris. E laba, zot ankouraze pou travay, pou gagn zot dignite ek zot lindepandans. Donk, nou bizin pran sa bann kalite lexanp la, ki nou esey inplemante a Moris. Me malerezman, nou trouve ki ena boukou, boukou bann baryer ki nou pa resi al delavan. Par exanp, bann solision ki Yassine ti pe propoze taler la, ena bann solision tre sinp kapav fer. Mem bis kapav met enn laranp. Ena boukou bann solision avek teknolozi zordi, ena boukou kiksoz ki kapav aporte pou fasilit lakse a bann personn an sitiasion de andikap. Me malerezman, ankor enn fwa, si enn, nou pena lakonesans, ek deziem, nou pena lavolonte, me travay la pa pou kapav fer la. Yassine? Mank de volonte, enn problem d'ego, pa kapav dir Global Rainbow ki'nn fer sa, pa nou. Eski se sa le problem? Mwa osi, parey kouma Ridwan, mo pa kapav reponn vreman, parski mo pa kone le problem kot pe vini. Be, nou finn gagn enn ti eleman de repons, mo bizin dir le 3 desam, kot madam la minis finn dir ki fode tou bann minister kolabore ansam, me par la ki, dapre so body language, nou trouve ki kelkepar, se sa ki pe koz enn tipe le retar de laport sa disability bill la, me pou vinn dir ki, vwala, avek lefet ki nou, nou finn prepar enn draft de disability bill, e momem ki mo finn gagn lasans travay ansam avek lekip de Ridwan, Misie Parsuramen ti met mwa kom le prezidan de sa komite la, nou finn travay ladan. Se enn, parey kouma Ridwan finn dir li, se enn lalwa konple, ki mo pa krwar ki ena boukou, bon, nou fer nou mie, nou met ladan, me touzour kan nou finn anvway enn kopi o diferan minis, kom Premie Minis, Prezidan e mem la minis de la Sekirite Sosial, me mwa, mo panse li pa ti pou mal si nou ti pou resevwar enn, vwala, ki nou resevwar le draft bill ki zot inn prepare, be, les nou asiz lor enn tab rond e nou diskite kouma nou kapav, ki bann solision ki nou kapav, be vwala, zot inn prepar sa, be nou, nou pe trouv tel mankman, tel zafer, tel zafer ki nou ti bizin, nou ti kapav mete, tel zafer, dizon sa, nou kapav retire. Me li pa kout nanye, dizon, pou invit nou o nivo de la Global Rainbow Foundation e osi kelke bann lezot personn an sitiasion de andikap, bann aktivis osi, pou fer omwin enn reynion, omwin nou gagn konpran, be, a se moman la, mo panse nou ti pou inpe plis kler kot le problem pe vini. Me la, aktielman, la kot ete, nou finn fini prepar sa draft bill la, me kifer pa finn ena okenn reaksion par rapor a sa. Li enn zafer, li bien flou an limem, parski nou pa vreman kone kot le problem pe vini. Eski se enn mank de volonte ou kouma ego, kwa ke se swa. Mo panse, kan il s'agit enn size kom le personn an sitiasion de andikap, mo panse ki pe inport ki gouvernman ki an plas, fode pa zot pran li enn zafer politik, parski dan landikap, nou pa kapav met politik. Nou bizin koumsi get li dan enn sans ki, vwala, se enn asosiasion ki prepar enn zafer de bonn fwa, nou apel, nou organiz enn rankont, nou asize, nou diskite, nou gete, vwala, kot le problem ete, e be, si nou trouve ki, vwala, nou pa satisfe avek li, be, nou dir lasosiasion, fransman, be, vwala, kone nou pa aksepte avek ou draft bill, be, sa, zame nou pou kapav al delavan avek sa, be, omwin nou gagn enn repons, nou gagn konpran, nou gagn enn lide kot le problem ete, me la kot li ete, koumsi nou ena enn draft bill, me nou pa kone kot le problem pe vini. E mo panse, vwala, koumsi ki li totalman flou de kot le problem la pe vini. Me mo panse, kouma mo dir, ki fode pa koumsi nou get pran landikap pou enn zafer de politik. Nou bizin plis inpe plis ouver, e nou ena bann exper, kouma Ridwan osi finn dir li, kom Lind, mem Langleter osi. Me mwa, mo panse, mintnan, mo panse le moving forward, hein, le prosenn etap, seki mo panse ki nou bizin fer, se vi ki la Global Rainbow Foundation, nou finn fer sa, nou finn prepar sa draft bill la. Aster, seki res pou fer, mo panse, se ki nou esey al ver bann lanbasad, lanbasad de Lind, lanbasad d'Angleterre, e si nou esey konvink bann la, nou koz ek bann la, be, se zot aster, vwala, nou donn enn draft bill, be, esey de zot kote, kouma zot kapav abord le size, kan zot ena zot bann diferan rankont avek le minister e kouma pou ankouraz bann la. Parey kouma lot fwa la, pou laniverser de la GRF, mo trouv sa se enn tre bonn inisiativ de lapar de Linion Eropeenn, kot lanbasader limem, Misie Désert, limem, li finn dir ki, vwala, li pe donn sa lasirans la, ki kan li pou ena bann diferan meeting avek le gouvernman, avek le Premie Minis e tou, ki li pou abord le size de dizabilite. E sa, mo panse, se enn tre bonn inisiativ, se enn gran ankourazman, enn sipor de lapar de Linion Eropeenn. Me mo panse bann lezot osi, bann lezot lanbasad kom lanbasad de Lind, lanbasad de Langleter, me poukwa pa osi lanbasad Lamerik osi, e lanbasad de Lostrali e tou. Be, si nou gagn de trwa lanbasad ansam, nou vini, zot kapav koumsi koz enn tipe plis ankor, mo panse. Petet nou kapav trouv enn kelke sanzman, parski la, se enn bann, nou, antan ki Morisien, nou pe dir sa la, se zot pou trouve, se bann lanbasad, bann dimoun etranze, bann la, zot pe trouv sa soz la, be, omwin, la, mo panse ki zot pou esey trouve, realiz linportans de amenn sa lalwa de Disability Bill la. Misie, pa pli tar ki vandredi dernie, mo ti pe koz avek Jane Constance par rapor a so sitiasion, li, kot li ete an Angleter, pe swiv enn kour an se moman. Li explik, li koz inpe lor so parkour edikasion a Moris. Li finn dir egalman seki finn sok li inpe, li finn rakont enn anekdot kot li finn dir ki azordi an Angleter, li pe kapav fer pa mal daktivite. Azordi an Angleter, li gagn linpresion li enn dimoun kouma ninport ki dimoun, pena okenn limitasion. E li rakont enn paralel, enn anekdot ki li gagn kan li ti dan Moris, li dir li ti anvi fer natasion. Bann la inn aret li, pa'nn otoriz li fer natasion, li dir tro riske pou li, pa'nn donn li so sans. Nou pe koz egalman sa lalwa la. Eski lamantalite, eski nou ti bizin petet reflesi lor la osi, inklir li egalman, se enn proze de lwa ki pe vini zordi? Eski se vre ki a Moris, lamantalite morisienn, lamantalite an Erop, li konpletman diferan? Ridwan ou Yassine, o swa. Wi, si permet mwa, Richard. Donk, wi, definitivman, lamantalite isi a Moris, li pa fasil, li pa fasil. La, donk, enn Constance inn dir enn ka par rapor a natasion, me a plizier nivo, nou gagn boukou, boukou bann ka de bann zenn ki vini, sirtou kan nou pe esey fer demars pou zot, ki li par rapor a zot travay, par rapor a si zot anvi al tir enn lisans, par rapor a si zot anvi al ouver enn kont an bank, sa kantite baryer ki zot fer fas la, li extraordiner la, a Moris. Donk, ena sa mantalite la ki lakoz enn dimoun ena andikap, li pa pou kapav fer boukou kiksoz. Li pa pou kapav ouver enn kont an bank, li pa pou kapav kondwir, parski atansion, ena risk aksidan, li pa pou kapav fer, donk, plizier kiksoz. Me sa, an limem, li diskriminatwar. Donk, kifer lamantalite li koumsa, parski dimoun pa kone, dimoun pa sansibilize, dimoun pa realize. Parfwa, zot dir bann kiksoz ki blesan. Zot dir bann kiksoz zot pa realize, zot panse ki, vwala, enn dimoun an sitiasion andikap, li bizin res lakaz. Li pa kapav sorti, li pa kapav ena bann lwazir, li pa kapav, par exanp, al sipermarse aste so bann komision. Donk, vwala, lamantalite, li vreman, li sagrinan, li sagrinan. Kan nou tann bann temwagnaz, bann dimoun dir, zot rakonte, li vreman sagrinan. E sa, se enn gro travay ki ena pou fer isi. Parski nou get, nou konpar mantalite isi, mo'nn gagn lokazion al an Inn, nou get lamantalite an Inn, se enn mond de diferans. Ke se swa an term, nou pa pe koz an term bann sipor, an term bann soz, me lamantalite, lafason ki zot regard landikap, li konpletman diferan. Donk isi, malerezman, nou ena touzour sa regar de sinpati, sa regar negatif la ki touzour la. Kan nou fer bann workshop avek bann antrepriz, nou trouve ki o depar, ena sa mantalite la. Me erezman, apre sa workshop la, apre ki zot inn get bann video, zot inn ekout bann temwagnaz, zot inn konpran bann konsep, erezman, lamantalite sanze. Zot konpran, ah, ok, se sa landikap, se sa ki bizin panse, se sa bann terminolozi ki bizin servi. Lerla zot al konpran tipe plis. Me si dan lespas 1 er tan, 2 er tan, nou kapav sanz lamantalite de bann managers dan enn konpagni, be imazine ki nou kapav fer si nou fer bann kanpagn a nivo nasional. Bann kanpagn bien sible e bann kanpagn kot nou angaz lepiblik pou interagir avek bann dimoun an sitiasion andikap. Nou pa zis koz landikap an teori, nou dir, vwala, laksesibilite, li koumsa. Non, non, non. Se ki nou bizin angaz lepiblik. Nou bizin koz, vilgariz landikap, me osi fer dimoun interagir avek enn dimoun ki an sitiasion andikap. Si enn dimoun an teori, li konn tou sa ki ena lor andikap, me zame linn zwenn enn dimoun an sitiasion andikap, eski vreman li pou konpran lekonsep? Non, li pa pou konpran li. Donk, zot bizin kapav viv avek bann personn an sitiasion andikap pou konpran lekonsep. E se la ki bizin koumanse pou sanz lamantalite. Wi. Ofet, mantalite, se samem, mwa, mo panse, se samem pli gro diskriminasion ki ena, ki bann personn an sitiasion de andikap fer fas a Moris. Ofet, leproblem an limem, se ki bann personn ki pena okenn andikap, nou ena touzour enn mantalite, anfin, li an zeneral, enn mantalite zeneral, me sa, li inpakte osi lor lavi de bann personn an sitiasion de andikap, ki, tan ki enn fami, tan ki enn Morisien, li pena enn fami ki an sitiasion de andikap, zame li resi konpran valer e larealite d'enn personn an sitiasion de andikap. Se selman fode kan li ena enn fami oubien enn vwazin, enn personn ki li kone personelman, ki li trouv sa personn so konba ki li ena mene, so lavi, kouma lavi de toulezour li deroule, so bann difikilte ki li fer fas dan lavi. Se a se moman la ki li realize ki, vwala, ki bann drwa bann personn an sitiasion de andikap, ki zot osi zot ena drwa kom tou lot personn, tou bann drwa fondamantal, e lerla ki zot realiz sa. Leproblem de mantalite, se enn gro, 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 gro problem ki malerezman, depi, mo bizin dir, finn ena bann sertenn ameliorasion konpare avan, me ena boukou bann travay ki bizin res a fer, bann kanpagn de sansibilizasion, parski nou ankor ena bann personn, parski si nou pa ti ena enn problem de mantalite, nou pa ti pou gagn bann sitiasion koumsi, kot enn personn, enn internot vini, vinn servi le rezo sosio, kot pou koz bann koze ninport, bann koze tre blesan anver bann personn an sitiasion de andikap. Me anmemtan osi ki mo trouv bann reaksion de bann Morisien, e par rapor a sa, sa pe montre ki kelkepar, ena enn sanzman, me selman ena boukou, boukou bann travay ki res a fer lor lakanpagn de sansibilizasion, e ki, zisteman, li vre ki tan ki enn personn ki pena okenn andikap, li pa zwenn enn personn ki pe viv avek enn andikap, pe inport so tip de andikap, zame li pou resi konpran larealite lavi enn personn an sitiasion de andikap e so bann drwa, e so bann diferan difikilte, e bann solision, kouma bizin amelior lavi de sa bann personn la. Par exanp, enn personn, enn sinp exanp, enn personn, li marse korek, li pena okenn problem, me tan ki li pa fer fas koumsi, mo pa kone, sipa atraver zwe boul, sipa ariv li enn maler kot li ena kas so lipie, e kot li retrouv li lor enn fotey roulan. Se a se moman la, kan li deplase, lerla ki li pou al konpran linportans enn laranp. Lerla ki li pou al so lie de travay, ouswa li ena so bann komision a fer, bann kiksoz koumsa, lerla ki li pou al trouve ki, be, mo ti abitie roul dan mo loto, mo ti abitie al dan mo motosiklet pou al fer nou bann komision, bann kot mo bizin ale ou al travay. Aster mo pe bizin get enn taxi. Aster kan mo ariv mo lie de travay, posibleman kot li travay la, zame pena okenn, pena enn vie batiman ou mo pa kone, kot pena okenn laranp, okenn tou, be la li vinn konpletman diferan. Se la ki al realize, be vwala, vwala ki linportans enn laranp. E mo bizin dir sa, sa zafer la finn deza ariv enn OCAD dan minister. E kot limem, a sak fwa nou zwenn li, nou trouv li, nou koz lor, vwala, linportans de laksesibilite, tel, tel zafer. E kan limem li finn fer fas, li finn retrouv li lor enn fotey roulan, e kot lerla bann sofer de sa minister konserne la mem finn dir nou, e nou trouv sa, tel misie, ke li pa ti pe konpran sa ditou, me kan limem li finn retrouv li dan enn sitiasion ki lor, mintnan li lor fotey roulan, e lerla ki li pe realize, be, vwala, le minister isi, be, ena tel problem, pena laranp, li pe gagn problem lor kote trotwar, me malerezman, se sa ki arive, le problem, se ki, tan ki enn personn, li pa limem fer lexperyans, enn experyans de vi, kot li retrouv li lor enn fotey roulan ou pe inport enn lezot problem ki li fer fas, ou si li pena enn fami, ou enn pros, enn kamarad, enn vwazin ki an sitiasion de andikap, li ariv pa konpran linportans de bann personn an sitiasion de andikap, linportans de bann diferan fasilite ki bizin met an plas pou amelior lavi e pou fasilit lavi de bann personn an sitiasion de andikap. E la, nou ena enn gro problem, nou ena enn gran travay de sansibilizasion ki bizin fer. Nou kone ki a la MBC, nou ena enn program ki apel Tous Égaux, sa se enn tre bonn inisiativ kot pe valoriz bann personn an sitiasion de andikap, zot pe gagn bann emision kot pe montre zot difikilte, et cetera. Me mo pa krwar ki li ase. Nou bizin ena ankor plis. Nou bizin ki lapres ekrit, nou bizin ki bann radio prive nou fer li de tanzantan, me nou bizin ki osi laradio nasional e tou bann media, zot ena enn gran, gran rol, enn gran travay a fer e ki nou bizin valoriz osi bann personn an sitiasion de andikap ki finn fer oner o pei e ki nou met zot de lavan kot nou met koumsi, an se ki konsern bann billboards, par exanp. Nou bizin kapav trouv bann mwayin kot nou pran enn personn an sitiasion de andikap, ki, vwala, ki finn reisi. Par exanp, nou pran enn personn ki, vwala, li pe travay, nou pran sa personn la, nou al get so lie de travay, ki kot li pe travay, enn sekter prive, ou pe inport kot sa, nou pran enn foto de li, nou met sa lor enn billboard, be kan bann otomobilis pe lor sime, be, zot pe trouve, lor lotorout, zot pe trouve, zot trouv sa billboard la, zot mem, zot ankouraze. E mo panse osi ki, pa zis sa, akonpagne de sa, nou met enn sitasion de la personn an sitiasion de andikap, e kot sa bann sitasion la, li kapav motiv bann otomobilis. Se enn travay de kanpagn, an limem, enn kanpagn de sansibilizasion la, parski se enn travay de, koumsi nou, a Moris, nou ena tandans, kan ena bann piblisite, se enn tipe de marketing, me sa la, li pa enn marketing, se koumsi enn kanpagn de sansibilizasion, kot pe, vwala, pe met, valoriz enn personn an sitiasion de andikap, kot pe met bann sitasion, ou, mo pa kone, dan bann televizion mem la, nou remarke ki ena boukou bann, parski sak sware apre, avan ki le zournal televize de 19h30 termine, nou trouv enn sitasion ki pas alatele, enn sitasion dankourazman e de sa. Me poukwa pa servi sa bann mwayin la, me rod osi bann sitasion ki parl de bann personn an sitiasion de andikap, de bann gran, gran, bann Stephen Hawking, bann gran personn ki pe milit, ki pe donn enn koudme pou amelior lavi de bann personn an sitiasion de andikap. Nou servi sa bann sitasion la osi, nou met sa alatele, parski ena boukou de personn ki get le JT de 19h30, e kot bann personn zot pou lir sa, an mem tan ki zot pe gagn toulezour, zot pe gagn bann sitasion ki pe motiv zot, ki pe ankouraz zot, me poukwa pa servi osi bann sitasion ki pe parl lor bann personn an sitiasion de andikap, lor le disability. Se tou sa bann solision la, mo panse ki nou amene bann kanpagn de sansibilizasion, kot la nou pou trouv enn sanzman par rapor a mantalite de bann personn an sitiasion de andikap e kot zot pou plis ouver, zot pou konpran plis lor drwa de bann personn an sitiasion de andikap. E osi enn travay tre inportan osi, seki bizin fer, mo panse, se ki boukou de bann personn an sitiasion de andikap, nou bizin donn zot bann formasion lor zot drwa limem. Malerezman, li koumsa, ena boukou bann personn an sitiasion de andikap, zot pa konn zot mem zot drwa. Nou ena enn drwa internasional ki nou apel la Convention des Nations Unies pour les droits des personnes en situation de handicap, UNCRPD, me zot pa konn sa konvansion la. Zot pa kone limem se kwa la konvansion. Nou bizin ena plis de travay de enn training pou ankouraz plis bann personn an sitiasion de andikap lor la pou zot konpran sa, afin ki zot konpran zot mem ki, vwala, zot ena enn drwa apartier kom tou bann personn, bann drwa fondamantal. Edouard, lane 2023 pe Lane 2023 pe vini a gran pa, ena mem, mo panse, mem latant pou set ane 2023, ki nou kapav swete pou tout lakominote de personn an sitiasion de andikap pou lane 2023, mem si nou finn konpran ke le proze de lwa, li pa pou daktialite, petet mem an 2023. Edouane, petet le mikro mi. Sorry. Donk, kouma to dir, si le proze pa pou daktialite, be, ena bann kiksoz ki kapav fer o sin de lakominote de personn an sitiasion de andikap. Donk, e kapav kom akter prinsipal, nou kapav ena bann NGO, bann NGO ki travay dan le domenn de dizabilite, kapav pran bann inisiativ. E li gran tan ki bann NGO, sa lager ant ki ena ant bann NGO la, li bizin sese, parski sinon pa pou ena enn sinerzi ansam. Donk, tou bann NGO ki travay dan landikap, mo panse bizin kapav vinn ansam e aport enn mouvman, fer enn mouvman ansam par rapor a landikap. E so bi prinsipal, li bizin pou lasansibilizasion, pou fer konsiantiz bann dimoun lor landikap. E letan le piblik pou konsiantize, pou konpran landikap e linportans de aport bann sipor, lerla nou pou trouv bann sanzman. Lerla lotorite pou fer so par de travay li osi, e lerla nou kapav trouv bann kiksoz ki konkre ki vini. Donk, pou lane 2023, mo trouv ki nou bizin vinn ansam, nou bizin travay ansam, nou bizin ena bann reprezantasion de bann andikap ki vinn de lavan, ki nou bizin koz lor bann andikap invizib enn tigit plis, par exanp, andikap intelektiel, ki malerezman, li touzour inkonpri a Moris, li touzour mal diagnostike a Moris, ki bizin ena lanfaz lor la, bizin kapav koz lor laksesibilite pou bann personn non-vwayan, bann personn avek andikap de surdite, bann personn andikap fizik, nou bizin kapav konpran lansam de landikap. Donk, vwala, bann akter prinsipal bizin bann NGO, bizin bann personn an sitiasion de andikap zot mem, vinn de lavan e aport bann proze, fer bann kanpagn e fer bann kiksoz bouze. Yassine, 2023? Pou 2023, kouma Ridwan finn dir, li finn koz an term de bann ONG. Be mwa, antan ki enn personn an sitiasion de andikap, momem, antan ki enn aktivis, mo trouve li gran tan pou ki bann personn an sitiasion de andikap, nou tou nou reyini ansam. Nou tou nou reyini ansam, enn sel lavwa, nou fer enn group, kot la nou kapav osi de donn koudme de bann ONG ki pe travay an faver de bann personn an sitiasion de andikap, pou ki nou kapav amenn sa sinerzi, sa linite la. Parski, kouma dir, san linite, nou pena lafors. United we stand, divided we fall, comme dit le dicton. Me le pli inportan, se ki tou bann personn an sitiasion de andikap, nou bizin reyini ansam. Sakenn bizin koumsi pa get zot lintere personel ou zot gete, be, zot sakenn pe fer zot ti travay, ti bout, ti bout, par isi, par laba. Kifer nou pa reyini ansam e nou fer enn zar, mo pa kone, nou regroup nou, enn zar, enn asosiasion ou kwa ke se swa, kot nou regroup nou tou ansam, de tou tip de andikap, kot lerla nou vinn, noumem nou koz, nou fer, nou amenn enn mouvman, enn mouvman lor le drwa de personn an sitiasion de andikap, kot a se moman la, ansam avek bann ONG, kot nou kapav, li pou vinn enn gran zafer lerla, parski nou pou ena deza, nou pou ena boukou bann personn an sitiasion de andikap, plis azoute a sela avek bann ONG ki pe travay dan sa sekter la, e ke nou vini, nou aport bann solision a diferan problem ki nou fer fas, me rod bann rankont avek bann lotorite, nou explik zot, nou sansibiliz zot, vwala kifer nou bizin sa bann diferan solision de sa bann problem ki nou pe met de lavan devan zot la. E mo panse a se moman la ki nou pou ena bann vre sanzman ki pou vini, kot nou pou trouv, me tan ki kouma nou ete aktielman la, sak ONG pe fer so bout de so kote, sak bann personn an sitiasion de andikap de so kote. E seki pli inportan osi, mo finn remarke osi ki le drwa de personn an sitiasion de andikap, apart enn personn ki limem pe viv avek enn andikap, personn pa kapav konpran sa par ninport ki. Nou kapav gagn lezot personn, li kapav dir, wi, mo ena enn asosiasion, swa pou, ki reprezant bann personn intelektiel ou bann swa, me tan ki lapersonn limem, enn personn ki ena enn andikap intelektiel, nou kone li difisil pou li kominike. Me donn sans so paran, so paran konpran lapersonn, sa zanfan la, so li konpran, me sa paran la ki kapav dir plis. Non pli ki ou vinn de lavan, ou vinn montre, kouma dir, ou enn, kouma dir, ou enn terib, ou vini, ou vinn dir, vwala, mwa, mo enn personn, vwala, mwa, mo enn personn, mo enn reprezantan, mo'nn gagn sesi, mo'nn gagn sela, mo'nn gagn, sipa, mo pa kone mwa, tel, tel zafer ki mo'nn gagne, pe rekonet mwa dan Lafrik, ale dakor. Me ki ou kontribision ziska ler pou bann personn an sitiasion de andikap intelektiel, kouma Ridwan finn dir li, malerezman, bann kamarad de bann landikap intelektiel, preske pena nanye mem pou zot. Par kont, sa bann mem personn la, kan nou fer enn resers, nou get zot an Ind ou mem an Angleter, be se bann gran personn. Bann personn ena, mo kone, ena bann personn ki ena bann trizomik, me ki zot bann akter. Zot pe fer akter, ena boukou bann paralinpik. Zot finn briye o nivo internasional dan bann Zwe Paralinpik, bann gran, gran reprezantan, bann medaye dor, bann medaye darzan, bann medaye bronz an Angleter, kot finn fer bann gran explwa. Me isi, eski isi nou bann personn ki sa bann diferan bann personn an sitiasion de andikap intelektiel la, zot ena zot bann talan, zot osi. Li kapav pa kote spor, me li kapav o nivo artistik, o nivo kreatif. Me kifer pa ed zot dan sa bann zafer la? Olie de servi sa bann zanfan la, koumsi li la pou ou montre kouma dir, "Wi, mo enn terib, mwa, mo'nn gagn tel, tel zafer, mo pe vinn o nivo Lafrik aster, par isi, par laba." Me dan ou pei mem, ou bizin get dan ou pei mem avan, apre, amenn bann solision, amenn bann sanzman ou mem dan ou prop pei. Apre, lerla nou vinn o nivo Lafrik. Nou pou pa kapav les ou pei koumsa, fer enn bann ti aktivite par isi, par laba, montre bann zanfan zis enn tigit karate, enn tigit par isi, par laba, be fini, se tou. Me non, li pa zis sa. Kifer ou pa get ankor plis ki sa? Kifer pa al ver bann latelevizion nasional, ale koz ek bann la, gete propoze ki bann diferan emision ki kapav fer lor sa kalite tip de andikap la. Kifer pa pran sa bann zanfan la, al gete ki travay ki zot kapav fer, e zot, si zot gagn enn travay, li kapav pa bann gran, gran travay, bann travay sinp ki dapre zot tip de andikap permet zot fer. Zot kapav fer bann zafer tre, tre sinp, me selman kot valoriz sa bann zanfan la, se sa ki mo swete an 2023, kot nou ena bann dimoun ki pe dir zot travay pou ki zot vreman travay, zot montre vreman sa volonte la ki pa zis koumsi gagn kouvertir lapres, par isi, par laba. Me se sa enn tipe ki mo swete, kot nou ena plis de sa reunifikasion de bann personn an sitiasion de andikap, ansam avek bann ONG, e ki, kouma Ridwan finn bien mansionn li, kot bizin pena sa, mwa, mo trouv sa plis enn ego, mwa, anver bann ONG ki travay dan lesekter landikap. Zot ena plis sa ego la, sannla dir, "Non, mwa, mo pou fer pli bien ki lot la la." Me li pa koumsa. Si nou pou al koumsa, be zame nou pou trouv sanzman, zame nou pou kapav amenn vreman enn amelior lavi de bann personn an sitiasion de andikap. E sa pou vinn koumsi, pa pou ena koumsi enn lafors ki pou leve, ki pou kapav koumsi al ver bann lotorite, ki pou kapav, kouma dir, sansibilize, parski nou pou deza trouve ki lamem dan bann ONG, ena enn linite, parmi bann personn an sitiasion de andikap, ena enn linite, be, lotorite, li ki li pou fer, li, be, li pou kontign, kouma dir, business as usual. C'est vrai. En tout cas, messieurs, mo remersie zot de zot présence aujourd'hui sur le plateau. Mo swet zot enn joyeux Noël, mo swet zot enn très bonne année 2023. Et peut-être, Yassine, une meilleure performance de Manchester United cette année-ci, 2023. Mersi, mersi, misie, mwa e Richard e tou bann internot ki pe get nou, joyeux Noël et bonne année. E wi, esperon Manchester United pou ena enn ameliorasion, be, nou konfian avek bann, nou pe trouv bann rezilta avek le nouvo antrener, Erik ten Hag. Be, nou espere ki 2023 pou ankor meyer. Ridwan, peut-être le mot de la fin ? Mersi, Richard, mersi Yassine, mersi Prithvi osi. Donc, bonne fête à tous. Et voilà, maintenant, nou get apre Coupe du Monde, kouma la Ligue anglaise va évoluer. Très intéressant pou get sa. Donc, merci, merci et bonne continuation tout le monde. Merci, très bon. Merci à vous tous et bon, on se donne rendez-vous pour 2023.